Sadarion di parminggota Arianon paruhaton situa pensiun dohita alani neng masuk ma barisan prosesi parhalado jongjong mahita.
Shalom. Oras ma dihamuna manamin na namin nang enak namin na po subulong na madohoti per minggu di gerejaon dohot na manguto per minggu non live streaming. Adorang sota mulai perhadaulaton udul majolohita. Taparadi maroharo pikirata lau mardhaulato do tuhata martang yang nahohom mahita di begasar rohat tabi martang yang mahita. Amen. Ta puji matuhata mared huria mahita. Hite-hite gorni bata ama dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot gorni to di perbadia na tumo palangit dohot tanon. Amen. Disude batado anak na gabe perdengganan taringot tu dosata. Hamu aliak kadongan molosongoni di haholongi de bata hita ikut dohot do hita masih haholongan sama hita. Haleluya. Martangiang mahita ali Tuhan debata argugu nasuhatu dosan jala para siroha hupa serep kami rohanami di julum jala hupangi rohami tuho sailehon asin roham manggohi rohanami jala sedangi rohanami marhiti hite toddim asalam hutinggal hon hami nasa dosa nami jala hutangion hami hatam nabadiyai saipayen mahatam di bagasan rohanami asa marpabui na denggan hami hupangi rohami saluhut nai marhiti hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Udul mamu maret dehuria mahita.
debata di mingguta sadarion imana tersurat di Roma biduadu ayat 2. Alai dang tarhlomoh debata haka parroha daging ido sahana atong mangidugu mahita sian Tuhan debata lau mangulahon nahobar tu kadi nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikni amin. Mare dehuria mahita. Potima dosata tapaudu pima rohata hali amanami jala debatanami nadiban wagijang pargugu nasohatu dosan pardinggan basa doho jala rodi saliling liling nado asini roham sai marpamuati maroham di hajahaton nami jala sai unang be ingot hakka dosa nami hai jodoh hami mardosa maradopon ho jala jodoh sungguli hami rimasmu marhite sian pangalsosun nami di hatam hali Tuhan Jahoba sayunang paingot-ingot pangalasun nami unang alang asini roham sayurupi mahami ho ali Tuhan debata hatuan nami palua hami jala sesa dosa nami halani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga di debata taringot tu hasesani dosa para siroha jala pardinggan basa do Jahoba labat tarimas jala para siroha godang dang dibayat tu hita hobar tu akka dosatta jala dang dibalosot tu hita hobar tu akka hajahatotta songon asini rohani ama-ama mida akka anakna asini rohani Jahoba diaka nama kabiari ibana hasa ngapon mari debata na digijang amin. Maret dehuria mahita. Oh
epistel Dimingguta Sadarion imana tersurat di Psalmen 125 mamuka ayat 1 ayat 5 tajahama responsoria di ayat palimahon rapita nomor jaha ede hananakok aka namar haposat tu Jahoba songot dodoksio donasida dang tagamon homordit hok dotahe rodi salileng-lilengna. Aidang tagamon tong madudun tukot harajaon ni hajahaton di atas ni perjabaran ni aka partigor. Hasa unang lao tangan ni aka partigori tu hageduhon. Ale Jahoba tu aka nadegan umai. Tu aka sisikan ganjur maroha di bagasan. Ramah hitam majaha. Halaya anggo akan nama nibil tu dalan nasida sadiri akan ini saya sudah hajahaton. Dami masonggok yang waktu Israel ido saatna martuado akan atumangion hatani debata jala nau peoksa amen marede mahita. Tidak pemaha porseau tai songon nahina tidak kunidongata saha porseau disadok portidion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido hama berdosa dan mempalagi kota au porsea di Kristus anak di debata Jahoba dan selesai iman kubun sinaria dari dia seperti dia adoran sebuah ia kata nama berlebih di bangunan 100 nama kita pada di bawah pensilan nah buat menutup tahun nama bangun dari patuh nama naik ke subuh tahu siang di debata Jahoba aman naik patuh dan seperti seni sisi
Tabigi matikting na masa do si pamasaw di huriata sa minggon. Shalom. Horas madi hita salutna. Odolan ditikting Minggu tanggal 8 September 2024. Rumah wisada Pakubasion. Sada titik sada. Guarne Minggu dohot topik Minggu. Guarne Minggu sadarion Minggu pasap 15 dung Trinitatis. Topik Minggu nunga dengan saluhutna di bahen Yesus. Sada titik dua, Barita Nasora. Nah di hari Selasa tanggal 6 Agustus 2024 di basa-basa hotu hattado sada danak boru di keluarga Riko Christian Panggabean inatai Tessa Paulina Elia Boru Panjaitan Siat Wi Kalisari. Hipasdo dak danaki suaksoni nang natorasna. Sada titik tolu. Tikting naing merbagas. Tikting parjolo. Naing majalo pamasumasuon perbagason ma Anton Parluhutan Banjar Nahor. Anaknya mata Manihar Banjar Nahor Nahinan. Tubuni inata Tiomina Boru Nainggolan. Ruas Niha KBP Keramat Jati. Resort Keramat Jati, Distrik Walu DKI Jakarta, Dohot Orwana Arta Rut Uli Nababan, Boru Niamata, Jodirman Nababan, Tubuni Inata, Nurhama Boru Siaturi, Ruas di HKBP Parsauran Sipultak, Parhorbuan Resort Parsauran Sipultak, Distrik Saplonom, Hubang Habisaran. Pamasumasuon di Patupa di hari Senin tanggal 16 September 2024 di HKBP Hutapau Resort Marbun Barat di Pasu-Pasu Tuhan Debatama Sakap Parsaripion Nasidai. Sada titik tolu Situa na pensiun. Di hari Minggu sadarion tanggal 8 September 2024 di permingguan pukul 10.30 WIB di Patupa Huriata do Paborhaton Situa na pensiun Ima Amata Situa Insinyur Berlin Eli Togar P. Sinaga Salelengon Makubasi di HGP Keramat Jati Sian Wik Rambutan 2 Sialani I Papung Pelia Tujolo Dohita Marhiti Amplot Naung ni parade ni Huria di permingguan pukul 6 perminggu 10.30 dohot di permingguan 10.7 WIB dohot tali kasih sian ganup wik ima dalata mandok mauliate di Pakobasion Nasida Saleleng Marhalado di Huriata. Sada titik opat ulang tahun na papi 70 tahun. Hobartu program di Huriata Huria Pasahaton Ulos tuna turuas na marulang tahun papi 70 ima na perjolo amang Ridwan Labatua Simbolon Manang Opu Naomi gonop marumur 70 tahun di hari Minggu tanggal 1 September 2024 sian wik rambutan 2 Huria Pasahaton Ulos sadarion di permingguan 8 September 2024 pukul 10.30 WIB. Dapat duaon Inang Nyonya Tambunan Muriani Boru Panggabean gonop marumur 70 tahun di hari Rabu tanggal 4 September 2024 sian wik tengah. Sialas ni rohani keluarga dang pola di jalon nasida ulos sian Huria tatanyakon manasida asa dilehot Tuhan habi pason dohot las niroha.
1.5 Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025 Manang Sidi reguler. Pendaftaran Parguru Malua reguler tahun ajaran 2024-2025 nunga ditutup. Pertemuan pamuhai natoras Parguru Malua dohot Padita Manang pengajar Parguru Malua di hari Minggu tanggal 15 September 2024 pukul 10.00 WIB maringanan di gereja. 2 Romawi Dewan Koinonia. Ruas Natabah Naparjolo membuka hari Minggu sadarion 8 September 2024 nunga tajalo ge beruas ni HKBP Keramat Jati Ima. Keluarga Jacob Amudi H. Manurung Inatai Taruli Retno Y. Boru Marpau Dohot Tolu Anakon Nasida Narosian HKBP Cijantung Resort Cijantung Distrik Walu DKI Jakarta. Nasida masuk wik Cililitan besar. Tatanyakon ma anggiat nasida gabe ruas namangulu di Huriata. Napa 2 hon mamuka ari sadarion Minggu 8 September 2024 nungata jalo gabe ruas di HKBP Keramat Jati Ima. Keluarga Daniel Sitanggang Inatai Andika Cindy Margaret Siringo-ringo na baru marhasohotan. Tinggal nasida di Jalan Condet Batu Ampar 5, RT 2, RT 5, nomor 14, Batu Ampar, Keramat Jati. Masuk wik Condet Batu Ampar. Tatanyakon ma anggiat nasida gabe ruas namangulu di Huriata. 2.3 Fantrip Punguan Ina Huria. Pabartu program kerja Punguan Ina di Huriata di tanggal 14 sahat 16 September 2024 nanaing ro berhakdo Punguan Ina ni Huriata patu pahon kegiatan Fantrip tu Cirebon dohot Bandung. Tatanya koma anggiat merdalan ulauni dohot Denggan. 2.4 Penutupan perheheon remaja. Di hari Sabtu 14 September 2024 nanaing ro seksi remaja lau patu pahon acara penutupan perheheon namaringanan di ruang gereja masuk pukul 10.06 WIB sahat tunasidung. Tatanya konma anggiat merdalan ulauni dohok Denggan. Dewan Marturia seksi sending 3.1 ruas perguru majakon mulak Tuhuria. Tajakot do mulak ruas perguru di Saumon Pahalalo di hari Selasa tanggal 10 September 2024 pukul 10 sia Ima. Keluarga W Huta Barat Borusiahan Sian Wek Duku. 2. Keluarga Don Diriki Marpau Margaret Boru Huta Galung Sian Wik Makassar Sada. Disosohon ma tu keluarga I Asaro tatap muka dohot pendeta di hari Senin tanggal 10 September 2024 di kantor pendeta resort pukul 10 sia W. 3.2 Minggu Ekologi HKBP. Di hari Minggu tanggal 22 September 2024 nanaing ro di parmingguan pukul 6 parmingguan 10.30 dohot parmingguan 10.07 patu paun di Huriata do parningotan tiki panopaun huhut Minggu Ekologi di HKBP. Khobar tu soso-soso sian eporus asa di patupa di Huria dohot topik Minggu habal gaun di Jahoba di bagasan sude natinopa. Pesalmen 104 ayat sada rodi tolu tabba ayat 10 tolu. Tolu Rumawi titik tolu mengebati lapas Cipinang. Di hari Selasa 10 September 2024 nanaing ro seksi sending tim 2 HKBP Keramat Jati
laho patupahon kegiatan mengibati lapas Cipinang na niuduhon ni Pendeta Resort, Pendeta Dr. Anna C.H. Vera Pangaribuan, dohot Ketua Dewan Marturia. Tatanya konma anggiat mardalan ulani dohot denggan. Opat Romawi, namar ragam, opat titik sada, napatupahon dohot na paradehon bunga altar. Tu hari Minggu 15 September 2024, napatupahon dohot na paradehon bunga altar, dohot na payason gereja, dohot na humaliangna, ima sian paduan suara Immanuel. So ni masaha ni tikting di minggu tasadarion akan aso ni jahaho di tiktingon bui mata jaha di WA group Wiktabi manang di website HKBP Keramat Jati. Shalom Horas. Huria Pasahat ulos tunamar ulang tahun. 7 matang. Situ rambutan 2, 7 loh. Selamat hari Minggu Madi Hita Saluhutna Amanginang. Ya, di son jongjong Hami mewakili Hita Saluhutna Uriatta naing pasahaton ulos tu amang Rituan Labatua Simbolon ala nasida gonop umurna usiana 70 tahun di tanggal 1 September 2024 hari Minggu Nasalpo. Ani jumolo mahami pasahaton tuamang dison selamat ulang tahun. Panjang umur, sehat-sehat dan diberikan sukacita dari Tuhan. Ya. Jadi songon simbol ni holong ni tuhatta marhite huriana maradopun ruasi ada mengucapkan selamat ulang tahun pasat hamima uloson tuhamu. Jadi marhite uloson adong ma ingoton niamang bahwa debatado na masu-masu ngulumuna satu ujung ni ngulumuna amang. Alani mardongaton hatan debata nang pasat hamima ima sian poda tolu ayat 10 di dokma songonon di tangan na siamun do gajang ni umur jala di habirang na do hamoraon dot hamuliaon saat ma tuhamu dot sude keluarga nang pinoparmuna betima. Huriani tuhatta tapasahat ma piliatta na parjulu pilia sada ado sada bi marede huria mahita.
Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata di bagasan Minggu Sadarion hita pungu di ibadah pukul 10.30. Acarata selain hita beribadah di bagasani ima tapasahat ulos tu amang
Rituan Labatua Simbolon ala gonop usia nasida 70 tahun. Sasiktongna adong muse nama ulang tahun naik konu pasat hami do ulos sasiktongna tu inang Nyonya Tambunan Muriani Boru Panggabean. Alai nasida sekeluarga dos rohan nasida holan mangido tangiang do siak kita saluhutna. Asa diletuhani tu nasida ima haipason gogo do lasni roha laho manaruson pardalanan ni ngulu nasida siganu pari. Laos na paduaon ima acara paborhaton dongata parhaladota tu situa pensiun purna bakti ima amang situa insinyur Berlin Eli Togar P Sinaga gajang ni guarnona te ahado PO namang parsauran harusnya lengkap di baina te Berlin huta Jerman Eli napo soni tuhani Togar muse parsauran luar biasa na tu mapan guarona te. Jadi non ma acarai tapa borhat nasida di bagasan lasni roha tetuna nasida sian wek rambutan 2. Lani tapasada ma rohata on ma nagabe ujahan di acarata di minggutta sadarion. Ima nagabe turpuk jamita di minggu pa 15 dung Trinitatis sian buku Evangelium Markus pitu mamuka maisian ayat 24 1 ayat 37 ta tangihon ma boru Kanaan dungi borhak ma ibana siani lahotu luat tirus jadi dibongoti ma sada jabu naing ma unang tarbotoi di rohana alai dang tarbaisa buni aidang piga dan dibege sada inaina baritana partodi nahudardo boruna gabe Roma ibana marsinggang tujolona parbegudo inai sian bangso siro ponusia. Jadi dipangido matu ibana asa dipabali sibolisi sian boruna. Alai ninado mangalusi luas jolo bosur akadak danak aidang tama buaton si panganon niak kadak danak laho madabuhosa tujolo niaka biyang. Alai nina ina-inaido mangalusi idonian Tuhan. Alai do aka biang na ditoruni mejai mangalang na pina pisik-pisikon niaka dakdanak. Gabe didokma tu inai ala ni hatami laho maho nunga ruar sibolisi sian borumi. Laho matutu nasida muli gabe jupang sama borunai modom di podomanna nunga ruar sibolisi. Dungi borhat ma Jesus muse sian luat tirus laho sian Sidon 1 tau Galilea mamolus sian tonga-tonga ni luat si 10 huta jala dibuan ma tujolona sahalak na nengel huhut mangungu dilik-ilik ma ibana asa dia pehon tangan na tusi. Jadi dibuan ma ibana tu na suhi holang sian na toropi. Dijulukon ma jari-jarina tu pinggol ni halaki dungi marsitijur ma ibana lau majama dilana. Laos manaili ma ibana dopak gijang marhosa gudang ma dungi didok ma tu ibana hepata nama dok mukap ma. Jadi mukap ma tutu parbinigian na harharma nang ihot ni dilana gabe tikos ma pakuling na
jala di popai ma nasida unang di pabua-bua tu halak alai lam diorai lam gogoma nasida mamari tahossa. Jadi longang situtu ma nasida ni nama nunga denggan saluhutna di bahen ibana gabe marbinegedo aka nanengel jala na mangungu gabe makatai di bahen ima sahatna. Huriani itu hatta di hamuna amanami nanami ahado sahita sonari. Keluarga dongata ekonomi cuaca sahit pamatang sahit partodio baru dope hita mamolus masa COVID 10 sian tahun 2020 saat Rodi itu tahun 2022 menang awal 2020. Boido hita membedahon situasi kondisi nama cai mau situtu adopan di masa kopiti pajupang dok dong ape mabiar hita pajupang dok keluarga pe mabiar hita sempat do huriakta termasuk KBP Keramat Jati so dan dibuka gereja on Holland marhite live streaming. Hami peditiki martugas di son di mula-mula nai hacik doba perasaan di paradi do jami tahun aledang adong jolma wida hami kami dong ka pangulana goktiki bado manjami tahun naso disi halakna susah hiat do dakolak kamu na manginang nasusah hami apalagi waduh ditangi doon dipayuti do acara ibadat ta emadan di bagasan rohanami tiki alai ima situasi berubah menjadi lebih baik iklim cuaca kita jarang masker kita kecuali malu mersahit batu kita baru pe mermasker. Lenuain dikejut tot kita di situasi na sangat krusial. Melo tabige informasi site naon luar biasa hacikna ima di dogma sahit monyet ahado iya monyet pang wida deh sungguh dia do gambarna amang Tuhan nami Tuhan tolonglah kami jauhkan dari sakit demikian janganlah terjadi di tengah dunia ini. Bahado tahe dang marhasuan ternyata tui sedo pangalualota amang inang isedo namang rupi hita di masa-masa suliti isedo na peduli di hita di tiki sonarion dari sebagian tim medis mabiar do
melo terjadi sahit nama asal sifatna. Bergumul do nasida. Nasida pe mangido pangurupiod do. Dakolan hita namar sahit. Lani di bagasan turpukon ma amang inang. Nama makulingi hita sudena secara kontekstual situ tuh. Makanya firman itu tidak pernah berubah dari zaman ke zaman. Dia terus update, terus hidup di dalam setiap peristiwa yang terjadi di kehidupan kita manusia. Ima turpukon laho mamukulingi hita sudena bahwa disodoau ina Tuhani. Rap dohot hita do Tuhani mengadopi parmaraan, mengadopi parsorian. Nah situ tuh Oma na membuktikan ibana do ali-alita na sumurungi. Di buku D 210 sia didokdoi isedo ali-alita na suolo mubai. Molodongan keluarga boy do muba. Sonari holong dorohana sogok belum tentu. Ido kana manginang marnida bado kan. Situasi kondisi. Ibaratna mulu adong hepeng abang sayang. Mulu suadong hepeng abang. Begitu. Kira-kira seperti itulah. Ya. Adong diho udongani dang adong diho tinggal kan gitu. Itulah susahnya hidup ini. Ngiri-ngiri sedap. Adong pel mate. Ngiri-ngiri sedapi iya. Aledang madok songoni iba. Ya. Ale-ale nasumurung ima Tuhan Yesusi. Aitorope ale-ale na dihasyanganon salut nai mesadi molo mate dagingon. Edo ekon betul-betul kita mampu membedahon dia do tutu na mangurupi kita ima tuhatai dohot naso mampu mangurupi kita. Jolma na sangat terbatas. Tidak dison torang sada manang dua peristiwa natur campur tangan debatang mangrupi aka namar sahid. Naparjolo ima sada ina molo didok dison sian bangso Siroponisia dari orang disebut kafir tidak mengenal Tuhan. Roma ibana marsinggang tujolona. Dari orang yang tidak percaya bisa seperti itu. Luar biasa kesungguhannya, tekadnya untuk memohon belas kasih Yesus Kristus menyembuhkan boruna ima na di bagasan partodi nahodar kerasukan setan. Dungin apa duahon ima di pamalum ibana do
halak na nengel dot halak na ngungu. Ahado ringkasan ni turpukon dalam konteksta sonari amang inang. Naparjolo bahwa debata situtu parholong ni roha dang mardikan ibana patuduhon holong ni rohana. Sekalipun di dalam dialog percakapan dot para puan sian bangso siro ponisiai ima betul-betul dipatakas Yesus hadirionna tutudoho porsia diau ala didok Yesus tibana luas jolo bosur akadak danak aidang tama buaton si panganon niak kadak danak lau manda bohosa tu jolo niak kabiyang dak danak ima gobaran ni bangso Israel na dipilit debata nasida gabi bangsona molo didok dison biyang ima nasida na diduru bangso Israel. Ini statement yang sangat tegas. Sian Yesus tu parpuani. Ale ahama alus di parpuani dang talu ibana. Didok ibana ma idon niat Tuhan. Ale do aka biyang na ditoru ni mejai mangalang na pindah fisik kon niak kadak danak. Betul-betul dia datang menyembah. Ya. Bahwa nasida songon nasomanada Kristus. Patuduhon haserepon ni rohana parsitutona mangido pagurupion nasihat Tuhan debata ima Yesusi. Dia tidak peduli apa yang dikatakan Yesus pada saat itu. Tapi dia meyakini bahwa Yesus maha baik. Jidok Yesus ma alusna alani hatami lao maho nunga ruar sibolisi sian borumi. Alani hatami. Jadi Yesus memperhitungkan hata naharuar sian ibana. Lausima Yesus memperhitungkan hita salutna molo tutudo hita porsia tu ibana. Soalna amang inang bahwa di pardalana ningolutta gok keraguan maka porsi ibana alana ahai mungkin menganggap kita lebih mampu, lebih bisa. Adanya ilmu pengetahuan juga bisa menjadi berhala kita. Menggeserkan haporsiota nasian Tuhan debata tu teknologi jala na memblok kita menghalangi kita ima merdua debata gana-ganaan hita marsomba tu debata mula jadi nabolon sinkritisme masih juga mempengaruhi kehidupan kita walaupun kita tinggal di kota. Amang inang tung torangdo dua peristiwaon mangido tu Yesus asa malum nasida.
Nak kita salut na amang inang. Buido ya, terjadi di tonga-tonga ni ngolutta. Ala di dokdo di Matius 21 ayat 22. Ay jalon muna do salut nasa naping nangido muna di tangyang muna anggo na porsea hamu. Ini dia penyebab dan terjadi halongangan di tonga-tongata ala dan marsitutu hita mabuan di tangyang ta di bagasan haporsiaon. Jakobus 5 ayat 10 margogo situtudo tangyang ni partigor molo di haburjuhon. Ini juga satu tantangan besar bagi kita semua. Tidak terlepas naposo ni debata. Bisa jadi predikatna pedita situa dok lan-lan asingi. Songon hafal haporsiona belum tentu memapal sian ruasi. Alani tanpa terkecuali turpukon paingotok kita sudena asa betul hita bardalan di rel ima di dalan ni debata. Ikonu biar do hita mida Tuhani sian mida jolma di Ulaun Apostel 5 ayat 20 sia. Jadi nama dok na parjolo sadok pardalanan ning ngolut tahun ikut dohita mardopakon tutuhan debata. Tabuka jo buku de nomor 753 ayat sada di pardalanan Yesus di jolokku. Bisakah dibantu musik? Buku ND 753 inang. Holan sayap. Apakah ada muncul di layar kita? Kalau enggak kita bukalah Bibel kita. Buku ND kita. Nang di ngolu ku hodo somangku busana modalan rapun ho ku botona bagus penungguanmu diiringi ring hodo lakaki. Ima paingoton hita di pardalanan ni ngulut tahun holong ni tangan nai manogu hita. Napa duahon? Yesus patuduon holong na tusude jolmano menembus batas. Dan memilit-milit dongan ibana. Dan diskriminasi. Dan ras. Songonima kehadiran ni Paulus. Ima Fransiskus. Dia menekankan dua hal. Tonana. Tusudi bangso Indonesia naro ibana di tiki
Dia bicarakan ini di Masjid Istiqlal. Berjumpa dengan orang-orang yang berbeda. Tapi dia tidak pernah takut mengatakan yang pertama. Pentingnya melihat mendalam apa yang bisa menyatukan kita. Mesti ada perbedaan. Yang menggarisbawahi banyak orang terjebak dalam perspektif keagamaan masing-masing. Apa yang ada di bawah seperti terowongan persahabatan adalah satu akar yang sama bagi semua agama. Dengan melihat lebih dalam apa yang mengalir dalam hidup kita. Ini lagi lebih tajam. Paus mengatakan bahwa kita akan menemukan bahwa kita semua adalah saudara dan saudari sedang dalam perjalanan menuju Tuhan, melampaui perbedaan yang ada di antara kita. Jangankan kita berbicara dengan agama yang berbeda, satu gereja pun boido sikut-sikutan. Ya. Kelompok-kelompok. Kelompok A, kelompok B, kelompok C. Menganggap saya lebih baik, lebih pintar, lebih segala-galanya. Amudang. Belokon me amang inang, meluadong. Semoga KBP Keramat Jati tidak ada seperti itu. Amin. Iya, puji Tuhan. Yang kedua adalah bagaimana pentingnya menjaga hubungan antar umat beragama. Kita berada di kemajemukan. Gak bisa kita katakan lagi hanya satu suku. Jadi bohado, asa, perbedaan ini tidak menghalangi untuk kita bersatu. Untuk kita saling mengasihi, saling menyayangi. Dimulailah dari ikatan persahabatan pribadi. Saling menghormati. Bahkan ditekankan beliau lagi membela gagasan serta tempat-tempat suci orang lain. Satu pertanyaan yang muncul di sana, apakah pesan ini dapat terwujud di Indonesia setelah kepergian dari Paus Fransiskus itu? Tanpa terkecuali amang inang, kehadiran beliau membawa pengaruh yang besar bagi bangsa dan negara kita. Sedangkan Nasida Naso Kristeni sangat hormat tu ibana. Bahkan salah satu frater Madok di belakang kehadiran Paus Fransiskus adalah Yesus yang datang di tengah-tengah bangsa kita. Alani dihita salutna poin napa dua honon. Tabolok koma priksi-priksi skat-skat yang tidak bermanfaat, yang tidak berguna bagi kita, yang bisa menghancurkan kehidupan kita. Napa tuluhon taulahon ma lomo ni rohana. Kalau Yesus telah memberikan contoh teladan yang baik bagi kehidupan kita, atong bohrak mahita patupahon
akan adenggan nauli maradopon dongat tajolma. Paus Fransiskus mengatakan hidup itu baik ketika kita bahagia, tetapi jauh lebih baik ketika kita dapat membahagiakan orang lain. Kehadirannya penuh dengan kerendahan hati dan perkataannya mengandung kebenaran. Hatani Tuhan di pasat ibana tu sude bangsa Indonesia. Alani songon topik mingguta sadarion nunga dengan salutna di bain Yesus. Tamit ton yang menginang dan mengatakan hurang dan sikop dope tamit ton asa lam martabataba tahilala holong ni rohan debata tuhamu situa nami na naing paborat kami masa tu pensiun amang situa Insinyur Berlin Eli Togar P. Sinaga nang P diguari hamu nunga pensiun sian organisasi ta parhalado di uriat tahun. Namun hatan di debata mambo hali hamu toktong mahamu borhat paraton hatan di debata asa gudang jolma manada Kristus parholong ni rohai. Songo dia gudang na di jalo amang basa-basa ni Tuhani sehat tamang panjang umur 65 tahun na diariah tahe Kamis 65 tahun anon muse perayaan dundang do sudiau namang tangi yang mate apa satu Tuhani iya tambah semangat tamang naking didok kamu boy do sermon museinang bahwa sedang boy luar biasa semangat niamangon melumar sermon tidak pernah tidak bertanya walaupun pertanyaannya juga mungkin ya tetapi dia ingin bertanya begitu. Nah itu kan satu keberanian yang luar biasa temang. Iya. Roma amang tu sermon. Ya, asa tambah semangat aka situa nami. Ya. Aleunang pagudaku hatan no disi. Ya kan? Gabe na aktif gabe hohom na buadong kan. Tapi bisa memberikan pemikiran secara pendekatan pribadi demi pribadi, terutama di wek muna. Di wek rambutan 2 anon markor nasi dilihat pakaiannya pengas seragam merah teh menyala ya dot dihamu inang amang na majalo ulos 70 tahun ima sakma hatani Tuhan itu hamu dai hamu mah holong ni debata nga onom 70 tahun umur muna saya de Tuhani muse 7 nerion hai pason dot gajang ni umur dohot akka pasu-pasuna tu pino parmuna amin martang yang mahita salutna moliate madiho Tuhan nunga taruli hami di hatam na badai na mangalehon spirit na baru di hami asa parholong ni roh hami Tuhan maradop pondongan nami jolma ala nunga di beko nadenggan di ngulu nami ale Tuhan nabasa pargogoi hami saluhutna lo mangula lo meniru hami asa gudang halak porsia tuho jala leon ma di hami Tuhan todimi asa boy hami gergir pasahaton hatami Tuhan di tonga-tongani humal yang nami perbedaan demi perbedaan gudang do di tonga-tonga nami Tuhan apalagi di tonga-tongani bangsa nami alai di patudoko Tuhan holongmu tu sudena alani hami pe tur do manguton lo moniroham ali Tuhan
Buat kami itu depanmu ka ruas ni huriam ima nama ulang tahun 70 tahun Tuhan amang rituan labatua simbolon dohot hala inang nyonya tambun muriani boru panggabean. Tuhan hubuah kami nasida tu depanmu asa lehon ma di nasida hai pason hagogon las ni roha Tuhan mangitokko sotoktong nasida marhapor siaon holat tuho sajo satu rodi ujung ni ngulu nasida pasu-pasu masude pinopar nasida samarhite popara nasida Tuhan makerbang ma ima guarmu disadok par nguluon nasida aka pinopar nasidai ale Tuhan. Nang buah kami tua dopanmu akaruas na di bagasan parsahiton ima amang OF Manalu na dirawat di rumah sakit harapan kita inang nyonya Sitinjak boru purba opung Moses boru di rumah sakit Pasar Bo amang RS Pardede opung Raja Doli di rumah sakit Pasar Bo inang Emi Sinaga di rumah sakit Duren Sawit. Tuhan, holat tuhodo kami mangaluluhon ka ruas ni huriami na di bagasan parsahitonon. Sejama pamatang na dohot haporsyaw na Tuhan. Jala aka obat na di pangan na dohot si panganon nang sude tim medis nang keluarga pe Tuhan. Marlopit tangan hami Tuhan pasu-pasu may sude na makorhon hay pason hagugone baru boy muse nasida mulak tu bagas nasida marlopolop to di nasida alani denggan di basam ima Tuhan tangyang nami sude akar rencana nami tujulonarion termobi huriami Tuhan na marsakap neng marulang tahun pesta gotilon hodo na manungguli rohanami asa toktong hami marningot sude denggani basam pasu-pasu ma sude panitia lehon haringgason di nasida nang tebay Tuhan rezeki tuak karos ni huriamon asa bui nasida pasahaton na dumenggat Tuhan tuho marhite huriamon aktivitas niaka ruas ni huriami Tuhan mulai dakdanak satu rodi nama godang dongani nasida padau sian parmaraan onma pangiduan nami jalo matang yang nami marite Yesus Kristus Tuhan nami moliate diho amin. Ta puji ma Tuhata ta pasahat ma peliata.
di hamuna manami nanami masuk mahita tu acara paborhaton situa pensiun nasa ama tu wek rambutan dua nasaton kor puji pujian.
Marede mahita dungi mangarade ma rotu joloon amang situa sinaga. Huriani tuhatta taida donuain jongjong di joloon amang situa Berlin Eli Togar Parsauran Sinaga nunga digohi nasida tiki pangulauna di huriaon bartu aturan dot peraturan ya KBP 2002 nung amandemen paupaton bidu 40 nomor 6.6 halaman 154 pensiun do sahalak situa sian parhlado molodung marumur 65 tahun alani masoh ma nasida sian ulonna di huria tamado pasatotta hamuliateo ni rohatta tutuhatta namandongani na marbogoihon uhud na patauhon nasida salilingon mangulahon tohonan nasahat tu nasida akup nii une do pasatotta muliate tu nasida naung makalujahon tohnani di tonga-tonga ni huriatta alani paborhatot tama nasida lau pensiun tabigi majolo surat keputusan pensiun nasida. Surat keputusan nomor 04/02.1 D8 Romawi DKI Jakarta R14/9 Romawi 2024 tentang sintua atau penatua yang pensiun di HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Keramat Jati yang berkedudukan di Jakarta dengan ini membaca aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat bab 9 Romawi pasal 43 nomor 6.6 halaman 194 tentang pensiun sintua atau penatua, mengingat usia Situa Insinyur Berlin Eli Togar P. Sinaga genap 65 tahun pada tanggal 5 September 2024, memperhatikan keputusan Sermon Parhalado HKB Keramat Jati Resort Keramat Jati tanggal 3 September 2024 tentang acara pelepasan pensiun dalam kebaktian Minggu HKBP Keramat Jati Minggu 8 September 2024, memutuskan menetapkan nama Situa Insinyur Berlin Eli Togar P. Sinaga, tanggal lahir 5 September 1959, ditasbiskan 19 Desember 2010 di HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati, alamat
Jalan Tanah Merdeka 10, RT 14 RW 6 nomor 103, Kelurahan Rambutan, Kecamatan Ciracas, Jakarta Timur. Pensiun dari Sintua, Penetua HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati. 2. Tohonan hasil tuaun yang bersangkutan tetap selama tidak melanggar aturan dan peraturan HKBP, konvensi dan ruhut parmahanion dohot pamicangon RPP HKBP. Ketiga, keputusan ini berlaku sejak tanggal surat keputusan ini ditetapkan. 4. Apabila ada kekeliruan dalam membuat surat keputusan ini, dapat ditinjau kembali dan diperbaiki. Petikan surat keputusan ini disampaikan kepada Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. 2. Bendahara HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati. Ketiga, Parhalado HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati, ditetapkan di Jakarta pada tanggal 8 September 2024. Pendeta HKBP Resort Keramat Jati, Pendeta Dr. Anna CH Pera Pangaribuan, ditandatangangi dan distempel. Dihamu amang Situa Insinyur Berlin Eli Togar Persauran Sinaga, Bartu aturan dot peraturan nihuria Kristen Batak Protestan, nunga digoi hamu pajon na sahat tu hamu marpobas dihuriai madok moliate do huria on tu hatta na patau kamu marpobas hobar tu tohonan na sahat tu hamu nunga digoi hamu pangoloyon na pinadaton muna uju majalo tohonani di pasaut hamudo na pinangido ni hatani tuhani na matok sahat ula tohonani tamado hamoletota hamuliateonon ni huriaon pangulaon muna nasalingon jala mangido anggiat di jalo tuhani aka pakobasion muna gabi pelian na khusus jala mabuan pasu-pasu dot hatotogu ni hapursiaon di aka nah nobasan muna ruas. Di hamu amang Situa Insinyur Berlin Eli Togar Persauran Sinaga mardongan pos ni roha di debata ama dot anakna Yesus Kristus doton di porbadia pinaborhat mahamu la pensiun sai di parar tuhanima akka pakobasion muna salelingon jala diramoti hamu dia ka ari-ari ni sidalanan muna ditiki naro amin. Martangi yang mahita. Ale debata nami nagok asi dot holong ni roha, mangasaon holong ni roham pasat hami hamoliation nami ala pangrupiomu mamarar naposomon saliling marhobas di huriamon nunga sahat diula tohonan na pinasami say bahen ma marparbue pakobasion na jala tupahi tau patubuhon hapur siaon dot pakirimon ni ruas ni huriam di hanguluan sogot tumpe marujung pangulonna di hapar lahadoon say pahipas pamatang nang todina asa toktong marsitutu mabuan jolma tu haluaon tanganmu nagok pasu-pasui manugunogu ibana di ari-ari ni hatutuanna asa toktong manaili ibana tuho pasu-pasu keluargana dot ianakonna asarap mangulupon pasu-pasu nanilehommi molotung adong hagalion dot hauranganna di pangulonna na salilingon
Holong mima nama kukupi isa luhutna. Pinuji maho Tuhan Allah sude dengan basam. Amin. Menghadap ruas. Sonari pinasa amati kitu MPA mewakili Hita Sudena Huria Pasaton tada penghargaan. Jadi mau lihat teman itu hata di amang situa nami nang songon inang di patupa huriata do songon cendramata tu amang situa songon makamulatehon paku basion ni amang situa saliling di huriat tahun alani amang mau letung songono pinabu tarpatu pahuriata las marwani amang dohot inang hatani na tuaturan wadok tini tung taduk marbau huli-huli godang si butong-butong otik si penetodi las marwani amang situa dohot inang upasa tamima song siluan ni huriata tudamang di masa pensiun amang sadarion mau lihat mamang. Atong Bang Radema kita parhalado pasaton puji-pujian tu dongata situa na pensiun. Disi mahamo.
Kujau hamima nama dok hata mewakili ruas hima ketua wek rambutan 2 amang parhusip Roma Mutujolo. Salum, horas madi tasudi, parjolo nani hormatan, minang padi tauluan, minang nyonya pera pangaribuan, horas menang. Suang songoni tu pangula ni Ria pada amang dainang, horas mamang. Di sona waing mewakili ruas, dihita ruas. Muria KBP Keramat Jati molotong apen waing di son nemen kata 2 silop pagadong masih ada silop paugi molotong apen nama katahon sudah mah kita dapat tanuli jadi di amang situa PT Sinaga bisa dari omat itu pabor haton ni hami ruas sian Keramat Jati terlumubi di wik rambutan 2. Molo tung diulah kamu pi amang masalelengon kaula muna tung maselas dorohanami. Molo tung adong pe akan lebih kurang sian ruas minta maaf pami teh so tung pola di pengot tamu tangarong na sempurna tahun. Jadi nah hudo amang selamat menjalankan purna bakti mat. Molo hamu nga pensiun perpangidio do hami. Asa tugu-tugu hamu akaruasta. Jadi mah hamu gabe paniroi di ruasta ateh terlubobi rambutan 2. Sotung warna luja hamu amang. Jadi selamat menjalani purna bakti. Horas mak. Melihatnya
Uduti Mamuse mewakili Parhado Saresot Ima Amang Situa A Pasaribu. Shalom. Horas madihita saluhutna. Nipuji matu hatta alani denggan di basana bohita marpungu di minggu tasaderion. Jadi songoni manang tu inang pendeta resort inang pendeta Vera Pangaribuan. Songon manang tu dongaku parhalado, songon utusan mauliate ma dohonon nami. Songon manang tu amang inang naro di parminggot tasadiron mauliate ma dihamu. Tu amang dongaku jadi sangkatam mahita noaing, au ma songon utusan nama dokata. Jadi lasni rohaki. Tas rohakku ngasahat diula amang tohonani. Jadi masih tangyangam mahita. Ay ape dua tahun na pensiun mamuse. Jadi masih tangyangam mahita asatong hita ditiroi tu hatta didongani tu hatta di ganup perngulutta. Songoni masih anau dohot perwakilan siap perhalado. Mauliate madohonon nami. Amin. Kamujo mik tu amang situa BT Sinaga lo mangapu. Pinuji madebata disudi dengan ibasana na pinasaha na tuhami ng tuhita saluhuna. Perjulo pinasahat mauliate tu debata di siala dengan ibasanai na patauhok kami marhalado di huriat taon. Mauliate ma nang dihamuna amanami tongan saulaon di huriai lumubi ma nang dihamuna inanami amanami padita nang marhubas di huriaon nang takagwaran kanong pensiun do akan bidda alay na marhubas nuhing ma mauliate ma dihamuna di akka parsaurata di akka pakubasyota na marlauk dosa dang dohonon ya siba pasti doang marlauk dosa dohonon namin ba sa ini tua gara-gara si teluk mardagul-dagul akan nahurangi sa itu hatta mana mangapul-apul. Dia kasih leon-leon na nilaon ni huria nang nasyak kamuna ruas ni huriata upasata mi mauliate. Harap borohan nami. Ia dong sahape kami purna bakti sian hapar haladon. Toktong hita masih paingotan masih tangyangan. Tangya kau kamu kami asa margogo kami di masa purna bakti asit tuonon. Partikenon pasatay mauliat ni rohanami di hamuna sa luhut amanami ruas ni huriat tado inanami. Gudang matongon dengan bahasa ni Jahuba na pinasahan na tuhita. Butima. Kembali tu inganan muna. Sonari marede mahita laos jongjong mahita salhutna sa tatutup ibadah parmingguata. Salam
manyakon ma peliata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut selelew na denggan. Dot nasa uli basa na mauliutus. Hupasat hami masyana nilehon mitu hami plen nami tuho. Saya jalo may gabe uap na husus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asal perhasia kami pelenon. Patibulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tedim. Asalam utadahami godang ni selanan mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say South Malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala dipasorhon madamena tutodim. Hamuna amanami nanami sian huriata pasaton nami ma selamat hari Minggu jala horas ma dihita salutna horas jadi berfoto aka situa dohon keluarga na pensiun nang songoni na manjalo ulos anon margati ma itate unang pintar mulak kamu na rade hami rapdo tamu marpoto manjolo na situa pensiun ma do keluarga Da
kono